Зындгонд ирон фыссӕг ӕмӕ поэт Цӕрукъаты Алыксандры райгуырдыл ацы бонты хӕст кӕны 102 азы. Цӕрукъаты Алыксандр райгуырд 1980 азы мӕгуыр зӕхкусӕджы хӕдзары Хъарман Сындзыхъӕуы. Каст фӕци педагогон институт, уый фӕстӕ та Мӕскуыйы Горькийы номыл литературон институт. Бирӕ рӕстӕг фӕкуыста ахуыргӕнӕгӕй йӕ райгуырӕн хъӕуы, фӕстӕдӕр та Цӕгат Ирыстоны чиныгдоны. Йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ фӕзындысты 1933 азы. Поэты зындгонддӕр чингуытӕ Арвӕрдын, Цыма лӕууыныс кувӕндоны раз ӕмӕ ӕндӕртӕ. Йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ирон поэзимӕ ӕрбахастой ног ӕнкъарӕнтӕ, ног поэтикон ахорӕнтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ. Ӕз афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ ссӕдзӕм ӕнусы нӕ поэзийы, стӕй дон фыццӕгӕм ӕнус дӕр нӕ поэзийы бӕрзонддӕр къӕдзӕхтӕй иу уыди Цӕрукъаты Алыксандр, зӕгъгӕ, уӕд уый рӕдыд нӕ уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ Алыксандрӕн ӕцӕгӕйдӕр уыди йӕхи сӕрмагонд фӕд нӕ литературӕйы, нӕ поэзийы. Бирӕтӕн у сӕ бон зӕгъын, мӕнӕн мӕ ахуыргӕнӕг уыди Цӕрукъаты Алыксандр. Ӕз ахуыр кодтон поэзийы Цӕрукъаты Алыксандры поэзи. Уыдон мӕнӕн уыдысты мӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ, зӕгъгӕ, йӕ туг, йӕ зӕрдӕ абухтой, фӕйлыдтой, ивылдысты, ӕмӕ уый рабӕрӕг йӕ поэзийы, йӕ литературӕйы.